Değerli konuklar, sevgili sinema severler, 13. Avrupa Birliği İnsan Hakları Kısa Film Yarışması ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Distinguished guests, welcome to the 13th European Union Human Rights Short Film Competition Awards ceremony. The competition is organized by the delegation of the European Union to Turkey on the occasion of 13th EU Human Rights Film Days. Evet, yarışmamız Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu tarafından 13. Avrupa Birliği İnsan Hakları Film Günleri kapsamında düzenleniyor. AB Türkiye Delegasyonu film severleri İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabulünün 75. yılında ortaya koyduğu devredilemez ve vazgeçilemez insan hakları üzerine 7. sanat yoluyla düşünmeye ve paylaşmaya davet ediyor. Bu sene 13. yılında film günlerinde çeşitli tür ve teknikle çekilmiş uzun ve kısa metrajlı, bol ödüllü tam 26 Avrupa filmini izleyeceğiz. Bu sene çocuklar için de bir seçkimiz var. 2011 yılından beri ücretsiz düzenleniyor film günleri ve bu sene yine hibrit olarak gerçekleşecek. Yani hem sinema salonlarında izleyeceğiz hem de evimizde çevrim içi olarak filmleri takip edebileceğiz. Dün açılışı yapılan film günlerinin gösterimleri 10 Aralık'a kadar Ankara Büyülü Fener Sineması'nda, 14-17 Aralık tarihleri arasında ise İstanbul Kadıköy Caddebostan Kültür Merkezi'nde izlenebilecek filmler. Evet, dedik ya çevrim içi de olarak izleyebilirsiniz diye 17 Aralık'a kadar festivalscope.com adresinden izleyebilirsiniz. Yalnız izlemek istediğiniz filmler için onları seçip yerlerinizi ayırtmanız mutlaka gerekiyor. Film günleri sadece aslında gösterimlerle kalmıyor, aynı zamanda izleyicileri söyleşilerle de buluşturuyor. Ve tüm filmler, hatırlatalım, Türkçe ve İngilizce olarak ve Türkçe ayrıntılı altyazıyla izlenebilir. Şimdi bu heyecanlı akşamın ödül töreninin açış konuşmasını yapmak üzere Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Sivil Toplum Temel Haklar Yargı ve İçişleri Bölüm Başkanı'nı davet etmek istiyorum. I'd like to give the floor to Mr. Alexander Fricke, Head of Section of Civil Society, Fundamental Rights, Judiciary, Home Affairs of the European Union Delegation to Turkey to deliver his opening remarks. Yes, Mr. Fricke. Esteemed members of the jury, ladies and gentlemen, dear colleagues, dear friends, it is a pleasure to welcome you to the 13th European Union Human Rights Short Film Competitions Award ceremony tonight. Herkese hoş geldiniz. Every year since December 2011, on the occasion of the Universal Human Rights Declaration and the International Human Rights Day, the delegation of the European Union to Turkey organizes the EU Human Rights Film Days and Short Film Competition. The two events benefit greatly from the support of the diplomatic missions and cultural centers of the European Union member states and the participation of public institutions and local administrations. They bring together the art community, civil society, academia, media, making it a genuine occasion for all of us to reflect on, discuss, and share human rights concerns through art. It is truly an event like no other.
This year we mark indeed the 75th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. The Universal Declaration, proclaimed in Paris on the 10th of December 1948 by the United Nations, is truly a milestone document in the history of humanity. Drafted by representatives with different cultural backgrounds from all regions of the world, the Universal Declaration sets out for the first time fundamental human rights to be universally protected. Human rights are universal and apply to all individuals, regardless of race, ethnic or social origin, religion or belief, political or other opinions, disability, age or gender identity. So I'm happy that tonight we will again have two special awards, one for gender equality and the other one for the climate crisis. And of course the ongoing 16 days of activism against gender-based violence that started on the 25th of November last month showed us again that we need to do more to make the enjoyment of their human right a reality for all women and girls. Having a clean and healthy and sustainable environment was recognized last year, I think in June or July, by the UN General Assembly as a human right. And as you all know, the United Nations Climate Summit is currently ongoing in Dubai, seeking the world's agreement for accelerated rapid actions to keep the global temperature rise to 1.5 degrees. Now, we are very proud that this year's short film competition witnessed the highest number of submissions ever received in this 13-year history of this competition. And it proved once again to me, as somebody who's been in the country now for 5 years, the astonishing creativity and passion that I have been allowed to witness every day in this beautiful country. But it also shows that many people in Turkey have a story to tell and a film to shoot on human rights. Now, I would like to thank all the participants, all of you here, all the colleagues and friends that made submissions to this competition for their valuable contributions. So with that, I look much forward to what the esteemed jury members have to say tonight. In a few minutes, we will find out the names of the winners, so let me already say to you congratulations for the work and the piece of art that you have put together. Now, before leaving the stage, let me also say a big thank you to my colleagues at the European Union delegation, again also to the jury members, all of who worked tirelessly for this festive event. And indeed, without you, we could not have made it a success, Tilak. Thank you all for coming today to celebrate the universality of human rights through this festival. So I wish everybody also, maybe a little bit early, but a happy new year. İyi seneler Turkey. Enjoy the evening. Thank you very much. Teşekkür ederiz. Thank you very much, Mr. Fricke. Evet sevgili konuklarımız, yarışmamız tüm amatör ve profesyonel yönetmenlerin başvurularına açık olarak düzenlendi. İnsan hakları temalı her türde ve teknikte çekilmiş 3 ila 10 dakika uzunluğundaki kısa filmler yarışma kapsamına alındı. Sayın Fricke'nin söylediği gibi de bu sene gerçekten fazla sayıda, geçen senelere oranla yüksek bir başvurumuz var. Tam 235 başvuru aldı
yarışma. 3 ayrı bölümde incelendi filmler. Böylece jürimiz kameralarını insan haklarına, toplumsal cinsiyet eşitliğine ve iklim krizine, çağımızın en yakıcı sorunlarına çeviren yönetmenlerin kısa filmlerini değerlendirdi. Ve 20 film finale kaldı. Fakat sonra yönetmeliğe uymadığı gerekçesiyle bir film elenmek durumunda kaldı. Dolayısıyla bu akşam biz 19 filmi izleyeceğiz, birazdan göreceğiz ve değerlendirmiş olacağız. Şimdi bu meşakkatli işi yapan, ilk değerlendirmeyi yapan kıymetli jüri üyelerimizi size bir takdim etmek isterim. Evet, İstanbul Kültür Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Remziye Köse Özelçi. Başkent Üniversitesi Film Tasarımı ve Yönetimi öğretim üyesi Doktor Ali Çağal Ömerbaş. Ankara Film Festivali Dünya Sineması Koordinatörü Sayın Deniz Berberoğlu. Zorlu görevi başardılar ve şu anda 19 film finale kalmış durumda. O zaman gelin hadi bir göz atalım. Neler varmış seçkide?
Evet, onlar güçlü bir alkışı hak ediyorlar. Çok emek verdiler ve şu anda 19 filmin yönetmeni ya da temsilcisi aramızda. Ve bugünün anısına onlara sertifikalarını vermek isteriz. Çok büyük emek harcadılar. Hem teşekkürlerimizi sunmak isteriz. Türk sinemasının geleceği adına da umutlar onlar. O yüzden alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Önce ilk grup, çağıralım mı hızlıca? Antroposen'in Reddi, iklim krizi bölümünden geliyor Uğurcu'ya. Zaman Yolcusu Kreta, Ilgın Saçan Gülşah Özdemir. Kefaret, Mahmut Kemal Açıkyol. Şöyle aynı sırayla alabilirsem sizleri. The Invisible Plane Eylem Tok ve Stoppani Rezan Uğurlu. Ve şimdi sevgili Deniz Berberoğlu'nu, ilk elemeyi yapan jüri üyelerimizden Deniz Berberoğlu'nu sahneye davet etmek istiyorum. Hemen sertifikalarını verelim. Evet, alabilir miyim? Evet, Uğurcu'ya. Görüşürüz. Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi sizi bırakmayacağız. Sahnenin biraz ucuna doğru, şöyle kürsünün önünden itibaren biraz ucuna doğru alayım sizleri. Burada kalın lütfen çünkü diğer arkadaşlarımız gelecek. Sevgili Deniz Berberoğlu, siz de sahnede kalın lütfen. Toplumsal cinsiyet eşitliğinde kimler var? Pamuk Prenses ve Cüce, Bora Yavuz Subaşı, Çember Ferhat Ertan, Ben Sen O Bizsiz Onlar Sevin Yaman, Çarşaf Batuhan Çelik, artı Cem Onur Tunca ve sevgili Ali Çağıl Ömerbaş'ı davet etmek istiyorum sertifikaları vermek üzere. Böyle bir fotoğraf alalım lütfen. Ve siz de sahnede kalın lütfen. Yan tarafa doğru alacağım ve insan haklarıyla devam edelim. Labirent Selçuk Ören, Ayakkabı Sertaç Bozkurt, Kırlangıç Hüseyin Demirtaş, 30 Yıl Bir Gece. Sizi de isterseniz şöyle ortadan itibaren alalım ki evet şöyle ortadan itibaren alalım. Evet. 30 Yıl Bir Gece Mehmet İsmail Çeçen, Bavul Yener Akbaba, Soru Mert Hüroğlu, Fısıltı Mehmet Onur Kaya ve Magus Baba'nın Mavi Maymunu Rümeysa Bora. Aynı zamanda 36 filmiyle Rezan Uğurlu da yine aramızda. Evet ve Remziye Hocam sizden rica edeceğiz. Sayın Remziye Köse Özelçi'yi sahneye davet ediyorum. Evet bu sefer kalabalık bir ekibimiz var. Bakalım Selçuk Ören. Evet. Böyle alalım, bir fotoğraf çekelim beraber. İnsan hakları kategorisi. Ve şimdi şöyle araya girerek, biraz böyle açarak tüm finalistleri bir karede alabilir miyiz acaba? Evet, jüri üyelerimizi ve tüm finalistleri biraz araya girerek, kalabalık bir aileyiz. Biraz fotoğrafı çekmek zor olacak, kadraja girecek mi bakalım. Evet, sıkışalım biraz. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, tüm emekleriniz için ve sizi bu heyecanlı gecede beklentimiz yüksek yerlerinize uğurluyoruz. Şimdi bu 19 filmi itinayla değerlendiren final jürisini gelin tanıyalım. Kadir Has Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölüm Başkanı ve Yaratıcı Endüstriler Platformu Direktörü Profesör Asker Kartar aramızda. Teşekkür ediyoruz. Yönetmen ve senarist Sayın Özcan Alper. İnsan Hakları Savunucusu Yurttaşlık Derneği ve İnsan Hakları Gündemi Derneği üyesi Sayın Salih Ertuğran. 2 jüri üyemiz daha var. Maalesef törene katılamadılar ama mesajlarıyla bizimle birlikte olacaklar. 2 jüri üyemiz, biri oyuncu Selen Uçer ve diğeri gazeteci, moderatör Afşin Yurdakul. Peki, bu yıl kazananlar neyle ödüllendirilecek? Onlar daha iyi filmler yapsınlar, daha iyi filmler çeksinler diye Fujifilm fotoğraf makinesi ve objektiflerini kazanacaklar bu akşam. O halde artık hazırsak 13. Avrupa Birliği İnsan Hakları Kısa Film Yarışması'nın kazananlarını açıklayalım. Ve ilk olarak iklim kriziyle başlayalım. Dünyanın içinden geçtiği ve bugün hemen şimdi önlem almazsak yarının çok geç olacağını yakından idrak ettiğimiz bir süreçteyiz. Bu çerçevede iklim krizi çok önemli bir başlık. Gelin adayları görelim. Yok etmenin birinci maddesi diyebiliriz, yeşil alanları oluşturmak. Bu havuzu herkesi doyurabilir. Yani tamam buğday bilmem ne gibi böyle belli başlı tahıllar vesaire çıkmayabilir ama sebze meyve olarak doyurur. Bizim bakış açımızda aslında ana odak şehirde... Which of us has time experienced? Is it the unknowns that bind us to life? Evet, 5 adayı izledik. Ödülü açıklamak üzere yurt dışında olduğu için törene katılamayan ama uzaklardan da olsa tüm kalbiyle ve desteğiyle bizimle olduğunu bildiğimiz sevgili Afşin Yurdakol'a sözü bırakmak istiyorum. Değerli jüri üyelerine, sonuçları heyecanla bekleyen sinemacılara, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nda bu geceye emek verenlere, bütün misafirlere iyi akşamlar. Bu akşam seyahat programım sebebiyle maalesef ben aranızda bulunamıyorum. Fakat jüride olma daveti için de çok teşekkür ediyorum. Bütün aday filmleri birden fazla izlediğimi, çok arada kalıp düşündüğümü de söylemeliyim. Çünkü çok güçlü bir seçki vardı bizim karşımızda. Bu gece iklim krizi kategorisindeki ödülü açıklama görevi video yoluyla da olsa benim.
iklim krizinin topluma ve dünyaya etkilerini sade ve güçlü bir dille ifade ettiği, hikayeyi etkili bir kurguyla izleyiciyle buluşturduğu için ödül, biraz heyecanlandırayım sizi, Zaman Yolcusu Kreta'nın oluyor. Yönetmenler Ilgın Saçan ve Gülşah Özdemir, büyük tebrikler. İyi akşamlar. Evet, Zaman Yolcusu Kreta, Ilgın Saçan ve Gülşah Özdemir ödüllerini almak üzere sahneye geliyor ve ödülünü takdim etmek üzere sevgili Remzi Hocam sizden rica ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Çok heyecan var. Hediyelerini de takdim edelim. Kucakları dolu göndereceğiz buradan. Evet, bir fotoğraf alalım tekrar. Peki şimdi sizi eliniz dolu kürsüye göndermek istiyorum. Söyleyecek sözünüz vardır. Teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Hediyelerinizi emaneten verebilirsiniz. Hemen indiğinizde size takdim edeceğiz tekrar. Buyurun, söz sizin. Çok teşekkür ediyorum jüriye gerçekten çünkü bugünkü sohbetimizde de söylediğim gibi biz Zaman Yolcusu Kreta'yı hayal etmeye başladığımızda Kreta sadece bir kısa film projesi değil, bir kitaptan esinlenerek üretilmiş bir proje. Umuyoruz ki devamında da animasyon dizisi olacak bir proje. Çıkış noktamız gerçekten, yola çıkış noktamız bir çocuğun üstün yararı ilkesi, ikincisi ise iklim krizi bir çocuk hakları krizidir cümlesiydi. Bu yolda, bu yolculukta bize destek olan, inanan herkese çok teşekkür ediyoruz. Başta Ailem Impact Hub İstanbul'a, Borusan Sürdürülebilir Fayda Programı'na, Artme Programı'na ve bu projeyi hayata geçiren sevgili arkadaşlarım, çizerimiz Selin Saygılı, diğer yönetmen arkadaşım Ilgın Saçan, yapımcımız Nesra Gürbüz ve ekipteki bütün arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Görünür olmak, anlaşılır olmak çok kıymetli bir şey, duyulur olmak çok kıymetli bir şey. O yüzden de çok teşekkürler gerçekten hepinize. Biz teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz sizi tekrar ve evet, hediyelerinizle beraber uğurluyoruz. Şimdi sıra geldi toplumsal cinsiyet eşitliğine. O halde gelin şimdi 5 adayı görelim. Güzelim de yani hani hem yeşil gözlerim var. Bir dahaki ne olursun Leyla dedi. Oldum valla. Evet, onlar da bir alkış hak ediyor. Ödülü açıklamak üzere jüri üyemiz Sayın Salih Ertuğran'ı sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun. Ve işte o zarfı size takdim edeyim isterseniz kürsüden. En eşitimiz olması gereken,
en fazla özen göstermemiz gereken ancak en büyük toplumsal yaralardan biri olan çocuk gelin olmayı bir mağdurun gözünden ve dilinden güçlü bir şekilde anlatan Pamuk Prenses ve Cüce filmiyle yönetmen Bora Yavuz Subaşı bu kategoride ödüle hak kazandı. Bora Yavuz Subaşı geliyor sahneye. Evet, plaketini Salih Bey'den rica edeceğiz. Ve hemen kamerasını da takdim edelim. Tebrik ediyoruz ve neler söyleyeceksin sevgili Bora Yavuz Subaşı, dinlemek isteriz. Öncelikle jüriye çok teşekkür Bırakmıyoruz ediyorum. sizi. Beni bu ödüle layık gördükleri için. Gerçekten benim için çok büyük bir şey bu. Çünkü insan hakları gibi çok önemli bir yerde bu ödülü almak benim için gerçekten çok inanılmaz bir şey. Buradan aileme çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben bu filmi onlarla birlikte yaptım. Aslında bütün filmlerimde toplumsal konularla ilgili filmler yapmak istiyorum ve bu beni çok motive etti şu an. Umarım daha iyi filmler yaparım. Yaşasın insan hakları, yaşasın sinema. Teşekkür ederim. Biz de teşekkür ediyoruz, tebrik ediyor ve uğurluyoruz. Şimdi Salih Hocam, bu kategoride biraz zorlandı mı jürimiz? Şöyle yapalım. Evet. Açabildim mi? Evet. Fazlasıyla zorlandı. Bu kategoride zorlandı jüri ve ne oldu? Sonuç itibariyle bir karar alındı ve bir mansiyon verilmesine karara varıldı. O zaman buyurunuz, sizden bir de mansiyonu açıklamanızı rica edelim. En temel haklarımızdan biri olan cinsel yönelim hakkını sade ve çarpıcı bir şekilde anlatan Çember filmi yönetmeni Ferhat Erten mansiyon ödülüne hak kazanmıştır. Ferhat Ertan geliyor ve kendisine plaketini takdim edelim. Ve bu anı ölümsüzleştirelim. Çok teşekkürler. Ferhat, neler söylemek istersin? Sayın Salih Ertuğrul, çok teşekkür ediyoruz size de. Sağ olun. Festival emekçilerine, ön jüriye ve ana jüriye çok teşekkür ederiz. Ben film ekibini temsilen buradayım. Benim filmim diyemiyorum. Çünkü filmin jeneriğinde olan olmayan onlarca insan var. Onları temsilen buradayım. Çember, LGBT artı bireyin, Arif isimdeki bir bireyin 10 dakikalık bir hikayesini anlatıyor. Malumunuz Türkiye'de yaşıyoruz. LGBT artı bireylerin yaşadığı meseleler kaçınılacak, görünmeyecek şeyler değil. Onların bir 10 dakikasını anlatmadık. Onların anlatmaya çalıştık. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Eyvallah. Tebrik ediyoruz. Alkışlarla seni yerine uğurluyoruz. Ve sıra geldi insan hakları bölümümüze. Üçüncülük, ikincilik ve birincilik ödüllerini açıklayacağız. Ama şimdi gelin yine adayları görelim. Para halt ya kavak para. Para malakwa. Dedi mi? Evet. 40 lira geldi 40 liraya. Var mı 50 lirası? 50 yoksa 40 liraya. Satıyorum. Sat. Kızmak yok. Mezatlık 100 liraya. Sat. Dur.
Selam. Selam. Ne haber? İyiyim. Biraz daha. Neler yapıyorsun? Anlat bakalım. İşte. Neden bahsediyor? Ali dur beni de bekle. Niye maça gelmiyorsun? Ne oldu? Evet, 9 filmi izledik. Fragmanları görünce bir kez daha filmleri izleme isteği uyanıyor gerçekten. Ve şimdi üçüncülük ödülünü tiyatro sahnelerinden ve beyaz perdeden çok iyi bildiğimiz bir isim, jüri üyemiz Selen Uçer açıklayacak. Merhabalar. Orada olamadığım için çok üzgünüm. Öncelikle çok güzel bir seçki izledik. Tüm film ekiplerini, yönetmenleri, senaristleri, oyuncuları tebrik ediyorum. İnsan Hakları bölümünün üçüncüsü olarak bugün tüm dünyanın içinde yaşadığı savaş, göç, sınır gibi kavramları bir anla anlatma cesareti gösterdiği, insani değerleri kuralların, yasaların önüne koyduğu ve bunu yalın bir dille anlattığı için Ayakkabı filmi. Tebrik ederim. Evet, Ayakkabı, Sertaç Bozkurt geliyor ve ödülünü vermek üzere jüri üyemiz Sayın Profesör Asker Kartar'ı sahneye davet etmek istiyorum. Kucak dolusu hediyeyle gönderdik demeyelim diye. Evet, Asker hocam sizi yanıma alacağım lütfen. Bir ödül daha rica edeceğim. Evet, sevgili Sertaç Bozkurt, mikrofon sizin. Neler söylemek istersiniz? Çok heyecanlı bir an benim için. Bu filmimizin ilk ödülü. O yüzden bizim için çok anlamlı. Ben Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'na, saygıdeğer jüri üyelerine ve bütün ekip arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz ve empati insanın en büyük özelliği demişti sevgili Sertaç. Gerçekten de bunu filmiyle yansıttı. Filmin oyuncusu Gülşah da sanıyorum aramızda. Evet, Gülşah'ı da bir görebilir miyiz? Evet. Tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, ödüllerini aşağıda verelim. Ve şimdi hocam sıra geldi. İnsan haklarının ikincisini açıklamaya. Buyurunuz. Sizi kürsüye alalım. İkincilik alan film, genel olarak insanın kendini ifade etme hakkının, özel olarak da kadının kamusal alanda var olma edimlerinin demokratik olmayan yönetimlerce nasıl sınırlandırılabildiğini ve bunun toplumun kültürüne sızarak nasıl içselleştirildiğini
birkaç tanıdık sembolle anlamamızı sağlayan bir yapıttır. Film, hem kültür oluşum ve değişiminin yönetilebileceğini, hem de bu sürecin dünyanın farklı yerlerinde ve ülkemizde yaşanabildiğini göstermesi açısından ilgi çekicidir. Bu film, ikinci olan film, kültürleşme ve kültürlenme kavramları yanında otokrasi, insan hakları ve toplumsal cinsiyet kavramlarını bu kadar çarpıcı biçimde kaynaştırıp kısacık bir süreye sığdırdığı için bu ödüle layık görülmüştür. Mehmet Onur Kaya'nın Fısıltı. Fısıltı. Mehmet Onur Kaya geliyor. Ödülle beraber çekelim. Ödülle beraber. Evet, çok teşekkür ediyorum Asgar Hocam, sağ olun. Evet, bazen susturulduğumuzun bile farkına varmıyoruz demişti Mehmet Onur Kaya. Bakalım neler söyleyecek. Öncelikle heyecanımı maruz görün lütfen. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'na çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda bizi ağırladığı için gerçekten çok keyif aldık. Sayın jüriye çok teşekkür ediyorum. Ekibime çok teşekkür ediyorum. Ve sözü kardeşime bırakıyorum. Onun sözlerinden sonra bizim için çok değerli birine ayrı bir teşekkür etmek istiyoruz. Buyur. Aslında Sayın jürimizin de bahsettiği gibi bu film özellikle günümüz toplumundaki susmanın, susturulmanın, sessiz kalmanın bir ifadesini bir kadın üzerinden özellikle distopik bir evrende anlatmaya çalıştı. Umarım herkese geçmiştir. Çok teşekkürler. Bizim için çok önemli biri. Filmimizin de hem oyuncusuydu ama bu filmi hiç izleyemedi. Biz kurgu sürecinde kanserden dolayı babamı kaybettik. Bu ödülü onun için alıyoruz. Umarım beğenmiştir. Sizinle gurur duyduğuna eminiz. Çok teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz sizi. Tekrar alkışlarla uğurluyoruz. Çok teşekkürler. Ve geldik mi en heyecanlı kısma. İnsan haklarının birincisini açıklayacağız şimdi. Ve kazananı açıklamak üzere Sonbahar, Gelecek Uzun Sürer, Karanlık Gece, Rüzgarın Hatıraları gibi filmleriyle çok severek izlediğimiz, yakından bildiğimiz, ulusal ve uluslararası alanda pek çok ödül sahibi yönetmen Özcan Alper'i davet etmek istiyorum. Ve İyi akşamlar. Ele aldığı konuyu ilk akla geldiği üzere değil, çok farklı bir yöntemle anlatmaya çalışan film, temel insan hakkı olan cinsel tercih meselesinin Türkiye'de halen daha bir yara olarak sürmesi ve bu sorunun özellikle evdeki erk ve erkeklik üzerinden bir türlü normal olarak kabul edilmemesini, insanın değişmesinin en önemli aracı olan vicdan ve suçluluk üzerinden sorgulatması ve bunu sinemanın yeni bir dili olan aynı zamanda animasyon sinema dilini kullanarak en iyi şekilde aktaran Labirent filmini jüri olarak bu yılın İnsan Hakları ödülüne layık film olarak Labirent
Selçuk Ören geliyor. AB İnsan Hakları Kısa Film Yarışması İnsan Hakları bölümü birincisi The Maze, Labirent, Selçuk Ören. Tebrik ediyoruz ve İyi akşamlar herkese. Öncelikle filmi ödüle layık gören jüri üyesine teşekkür etmek isterim. Jüri üyelerine teşekkür etmek isterim. Kusura bakmayın, birazcık heyecanlandım ödülü de alınca. Çok anlaşılır buluyoruz. Çok sağ olun. Özellikle insan hakları gibi çok önemli bir konu başlığı altında ödül alması benim için ayrıca çok değerli ve önemli. Filmde öne koymak istediğim şey empati kurmak. Aslında evet, bir baba karakteri var ve o baba karakterin toplumun klişe düşünce biçimleriyle en sevdiği insana bile zarar verebileceği ve bunun yarattığı vicdan azabıyla. Bu sadece belki de cinsel eğilimler üzerinden değil, her şeyle alakalı en büyük yara vicdan azabıymış gibi geliyor bana. Çok teşekkür ederim tekrardan. Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz ve sizi uğurlamadan hediyeleriniz kalsın ama plaketiniz elinizde olsun lütfen. Şimdi tüm kazananlarımızı sahneye davet etmek istiyoruz. Plaketlerinizle gelin lütfen. Buyurun. Tüm kazananlarımızı plaketleriyle birlikte sahneye davet etmek istiyoruz. Ve bu çok kıymetli işi yapan sevgili jüri üyelerimize de bugünün anısına plaketlerini takdim etmek isteriz. O yüzden jüri üyelerimizi de sahneye davet etmek istiyoruz ve plaketleri takdim etmek üzere de sevgili Alexander Freke'yi sahneye davet etmek istiyorum. I'd like to give the floor to Mr. Freke to present plaques. Evet, tüm jüri üyelerimiz lütfen. Evet. Şöyle jüri üyelerimizi önce ön tarafa alalım mı? Sonra toplu fotoğraf için hep beraber. Şöyle ön tarafa doğru hocam. Sizi alalım. Evet. Remziye Köselçi. Evet. Deniz Berberoğlu. Ali Çağlayanbaş. Salih Ertuğran. Özcan Alper. Profesör. Evet, tüm jüri üyelerimize çok tebrik ediyoruz. Sağ olun, var olun. O zaman büyük bir aile fotoğrafı çekebiliriz bence. Evet, araya girebiliriz. Kazananlarımızla beraber I'd like to have a family photo together. Evet. Ve şimdi daha büyük bir kara için tüm finalistleri de tekrar sahneye davet edebilir miyiz? Evet, burada hep beraber sahnede bitirelim. Tüm finalistleri de sahneye davet ediyoruz. Lütfen, evet, sevgili Dilek Tutuncu, çok emeğiniz var. Siz de sahneye davet edelim. Buyurun lütfen. Belki böyle 2 sıra yapabiliriz, önlü ve arkalı. Evet. Fotoğrafı çekecek arkadaşların ustalığına bırakıyorum. bu karayı nasıl sığdıracağız?
Biraz arkaya, peki. Evet, şöyle yan durursak belki daha çok, evet. Yan durarak belki daha çok sığabiliriz. Evet, ödül olan tüm filmleri 10 Aralık Pazar günü saat 14'te Kızılay Büyülü Fener Sineması'nda izleyebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Buyurun. Evet, ben buradan bir kez de huzurunuzda tüm çalışan ekip arkadaşlarına, rejiye, herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Çok emek var, günlerdir süren. O yüzden herkese çok çok teşekkürler. Şimdi bu heyecanı paylaşmak ve sohbet etmek güzel olacaktır. O yüzden bir şeyler içip soluklanmak için hepinizi fuayeye davet ediyoruz. 14. yılda görüşmek üzere, hoşça kalın.